Allah menjawabakan ujar Allah Ta'ala padahakan lawan nang batakun aku kada tahu jua. Kenapa? Qul innama ilmuha indallah. Katakan kepada yang bertanya itu, ilmu tentang kapan hari terjadinya kiamat secara pasti itu hanya Allah Ta'ala nang tahu. Bahkan pelajaran kita sebelumnya, malaikat muqarrabin sekalipun kada tahu. Itu rahasia Allah. Amun kita nang sudah beriman tentu tidak akan bertanya lagi tentang itu. Yang paling penting lawan kita bukan mempermasalahkan kiamat itu kapan terjadi. Nah, nang penting mati apabila terjadi lawan kita, itu nang paling penting lawan kita. Kiamat itu betamuan kada betamuan itu kada masalah lawan kita, maksudnya nang paling penting itu kita mati, kita apabila kapan kayak apa. Artinya kita kada tahu, maka setengah daripada hikmah Allah Ta'ala kada memberitahu lawan kita mati itu supaya kita setiap saat selalu siap. Karena mati itu kada kawa menunggu. Kalau pang misalnya telah kita nih, sampai umur harus mati, lalu kayaknya dahulu jar, aku mahadengi abah aku lagi di hulu sungai, kawalah banigol kayak itu, ada kawa. Nah, pokoknya ibaratnya semanit kada kau ditunggu, kada kau ditunda. Sebab ujar Tuhan dalam Al-Quran, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nah, jadi yang penting itu nang kita perlu ingat, disuruh memperbanyak ingat lawan mati. Kiamat sugra ngarannya. Jadi mati kada kau ditunda. Biar nang kayak apa aja obat haratnya, kamana aja beobat. Ujar dokter spesialis terkenal seluruh dunia, paling hebat penyakit itu misalnya. Tapi kalau memang sudah sampai saatnya mati, kada kawa ditunda-tunda. Sama nang kayak kita maaf lah hendak bahira tah, sambat haji gin lah baju. Kawalah ditahan-tahan, ada kawa. Apalagi untuk kami sama aja juga sampai waktunya kada kawa ditunda-tunda. Ada lagi apa? Orang beranak. Ya, nang ada kisah itulah orang nak beranak. Jadi nang bini ini hendak beranak tengah malam. Jadi ujian nang laki ditatahani pang dahulu. Ngalihnya pang membangunakan bidan tengah malam ini beisukan hajigin beranak. Kawalah ditunda kayak itu. Nanya kawa. Kada kau ditahan-tahan anak beranak. Nah. Yeah. Bekantut gini kali menahani ya kalau angin aja tuh. Gampangan menahan angin aja ngalih. Makanya kalau orang tuh hendak sembahyang lalu hendak bakantut. Ini sebelum sembahyang nih sudah hendak bakantut. Makruh menahaninya tuh. Kalau pang misalnya mahalang aku nih nak sembahyang sudah orang para kamat tahani aja. Jangan, makruh. Kenapa? Karena boyar konsentrasi rahat sembahyang, mikir akan menahani kantut aja. Dan kalau kada ingat kena serahat sembahyang kada ingat lagi menahani, pas rahat sujud, nah tut tak kantut. Nah itu kan. Allah. Jadi kada boleh. Tapi kalau kita sudah masuk di dalam sembahyang, kita nih sebelum sembahyang kada ada lalu hendak bakantut, kada ada. Nah, lalu sudah sembahyang pakulih sarakaat, tenang aja. Bayar pakulih 2 rakaat, rakaat kedua menggeluruk parut, naik ke atas ada apa? Turun ke bawah. Nah, lalu menunjul aja. Nah, itu kalau sudah kita di dalam sembahyang wajib manahani dahulu. Sekuat kita, sebisa kita manahan. Kalau kada tahan juga, pas tak kantut juga, ya batal. Nah, ya kan?
angin Tuhan. Jadi kada kau ditahan-tahan. Ya nang kaya malam Jumat tadi ulun kisah kantut 3 buting kisah kantut. Nampai kisah kantut kisah Abu Nawas. Abu Nawas ujar raja, Ikam ini terkenal orang hebat nang apa aja kau aja terus memecahkan masalah. Nah kun Ikam dulu takun, Ikam kawalan nakap kantut, kawal Ikam menangkap kantut. Ujar Abu Nawas, kantut itu gampang benar nangkapnya. Bah, ya Pak, coba pian bakantut aja Abu Nawas maniwi raja, bakantut teh raja, tut, jambanya ya nah, jamba situ, jamba sini. Nah aja raja lompat-lompat, kantutnya buka-buka, lari-lari, masuk ke kamar raja, tatamu bini di jambanya pulang, nah di hadapan, kenapa ke situ? Makanya apalagi kantutnya lari ke situ, aja. Buka ke belakang rumah, sampai ke belakang rumah batamuan botol aqua, nang kosong ambilnya, buka lagi ke dalam, nah ke apa ngarannya padang sabat, kisahnya lari ke situ, sekalinya sidin bahira. Buat sidin dalam botol aqua. Imbas sudah dibuat dah boleh Abu Nawas. Ujar raja, "Ya Pak, dapat." "Oh, Abu Nawas, kada bisa gagal." "Dapat." "Monenya?" "Sudah kukurung dah." Buat. Nah, ujar raja, "Mana?" "Nih." Ya Abu Nawas, ujar raja, "Itu lain kantut Abu Nawas saya. Itu tai. Itu kantut juga cuma sudah beku." Kalau ada kurang akal kalau Abu Nawas ini Wian, ada lagi kayak naik pulang, bisa kantut aja banyak. Nah jadi itulah. Jadi yang paling penting lawan kita itu ingat akan mati, kada usah memikirkan kiamat nang ganal kiamat sugera yang harus pikirkan nang kayak apa aku. Kayak nak beriman juga kah, kadakah selamat juga kah, kadakah. Itu penting, jangan kita memikirkan kehidupan dunia aja terus. Kehidupan kita dunia ini sudah dijamin oleh Allah. Kita ini tinggal menjalani aja. Takdir kita sudah ada, hari demi hari itu rezeki kita saat ini jumlahnya ada, sudah ada. Jadi kita kada perlu artinya memikirkan kalau kayak apa kok. Nang penting kita bagawi aja sesuai apa yang kita apa ngarannya mampu bagawi. Urusan rezeki itu urusan Allah Ta'ala. Tapi ingatakan bagawi jangan sampai lupa dengan kewajiban. Ini mun sudah diberi oleh Allah Ta'ala rezeki, makin pina lumayan, makin kada ingat lagi lawan Allah Ta'ala. Lagi susah berdoa benar, lagi susah sembahyang benar, bahkan bukan nang wajib lagi, nang sunnah-sunnah digawi lagi susah. Sembahyang duha aja 8 rakaat saben hari, sembahyang tahajud saben malam, sembahyang hajat saben malam, minta lawan Allah supaya sugih. Pas kabul sugih nang 8 rakaat itu habis, kada sembahyang lagi, sibuk dah. Sembahyang tahajud bang kada kawal lagi, kenapa? Kauyuhan siang hari sibuk terus. Akhirnya nang wajib pun katinggalan, tak tinggalakan. Ingat kalau kisahlah di zaman Rasulullah, sahabat Rasulullah, ada seorang sahabat nang miskin, minta doakan lawan Rasulullah supaya napa diberi Allah Ta'ala rezeki nang luas lah. Ujar Rasulullah, syukuri nang ada aja. Nah, lebih baik daripada ikam banyak berisi harta tapi ikam ketinggalan kewajiban, tapi ikam ibadah kulir kena. Kada tahan lagi Rasulullah. Ulun hendak juga nang kaya orang hidup nyaman, memaksa lawan Rasulullah. Didoakan oleh Rasulullah, sekalinya kabul, sugih banyak berisi kambing, sugih harta berisi kambing. Nah, asal pamulaan masih aktif berjamaah 5 waktu. Begitu sudah kambing bertambah banyak, rumput di sekitar Masjid Madinah sudah berkurang, akhirnya semakin jauh membawa kambing tadi untuk memberi makaninya. Ujarong menggembalakannya. Karena sudah jauh, lalu sembahyang sembahyang zuhur kada kawal lagi berjamaah lawan Rasulullah.
Kenapa hendak bulik jauh? Nah, semakin hari semakin tambah jauh, akhirnya kalimah waktunya kada kawa lagi sembahyang berjamaah. Itu akibat daripada urusan harta. Nah, itu tuh, jadi jangan sampai kita kayak itu tuh, rugi. Walaupun itu sembahyang sunat aja, sembahyang berjamaah itu kan hukumnya sunat aja, tapi karena kasugihan tadi, gara-gara sugih akhirnya nang sunnah itu ditinggalkan, padahal tadinya lagi susah gawi benar. Nah, jadi urusan dunia itu jangan terlalu benar kita. Kenapa? Apalagi orang nang ilmu itulah di dalam kitab Mukasyafatul Qulub karangan Imam Ghazali itu ada disebutkan di dalam bab tentang masalah ulama usu, ulama nang jahat. Ujar sidin di situ dikatakan uqubatul ulama mautul qalbi. Balanya dengan ulama itu adalah matinya hati. Wa mautul qalbi talabud dunia, dan matinya hati itu dengan sebab menuntut dunia bi amalil akhirah, dengan amal akhirat. Itu sudah ulama itu sudah, kalau ada di dalam hatinya hubbud dunia, cinta kepada dunia, hati jadi mati. Kayak pamun kada alim baginnya. Nah, hubbud dunia, menuntut dunia, bi amalil akhirah, dengan amal akhirat. Jadi amal akhirat dijadikan alat untuk mendapatkan dunia. Jadi lalu macam-macam, sehingga yang tadinya hukum halal hukumnya haram, karena dunia bisa berubah menjadi halal. Itu matinya hatinya ulama kayak itu. Kalau sudah mati, kada ada manfaatnya lagi ilmu. Percuma aja lagi, ujar Rita Sugiarto, percuma air kau siramkan pada pohon yang sudah mati, ya kah? Pupuk yang diteburkan percuma, kada mau lagi hidup kalau sudah mati. Nih kalau sudah ulama nangka ini mati hati, udah jelas-jelas seorang jua nang asal memadahkan hukumnya haram, tapi begitu dapat duit miliaran rupiah, akhirnya dicariakan dalil, mengambil kaidah usul fikih, ad-daruratu tubihul mahdurat, darurat membolehkan yang diharamkan, lalu nang tadi haram menjadi boleh dengan alasan darurat. Nengaran darurat itu kayak apa? Darurat sidin hendak nukar alpat, jadi lalu paksa darurat, dapatnya duit 5 miliar kawam alfat. Kalau kita kadang ngalih nukar alfat asal tambah hiha, al-fatihah. Nah, alfat kalau mulanya nah, jadi itulah banyak lagi contoh itulah sudah terpengaruh dunia. Makanya Nabi sudah mengingatkan mulai bahari, urusan dunia itu jangan dibuat dalam hati. Hubbud dunia ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia itu puncak segala kesalahan. Jadi siapa aja nih kada bagaduh, orang awam kah, pejabat kah, ulama kah, siapa aja bila sudah di hati tumbuh cinta dengan dunia, itu bahaya. Ujar orang hulu sungai itu jar? Ujar orang kalau membahayakan tak? Namanya membahayakan. Kenapa iman tak jual? Itu orang kalau adalah orang kalau lah. Namanya kayak itu aja gua aja hulu-hulu tak kah kada. Soalnya ulun menuruti datu ulun ada seikong di kalua, jadi lah. Jadi bahasa kalua ada bebuak. Keingatan pokoknya kalau ini menghibur benar wian lah, munnya mau pandir bahagia hati, kenapa mandangar suara sidin gin sudah keluar ngera gampangan ketawa benar. Kisah tuan guru ceramah ada kan Isra Mi'raj. Jadi orangnya orang keluar. Jadi bakesah, jadi Rasulullah setelah sembahyang di Masjidil Aqsa lalu memuji kepada Allah Subhanahu wa taala,
Semua nabi-nabi memuji kepada Allah. Setelah itu Nabi disuguhkan air, lalu Nabi kita meminum susu. Setelah itu lalu diturunkan tangga, lalu Nabi kita naik bersama malaikat Jibril sampai ke langit pertama. Jibril mengetuk pintu, lalu membuka lalu malaikat pertama penjaga langit bertanya, siapa di luar? Ujar Jibril, ana Jibril, aku Jibril. Siapa lawan ikam? Muhammadun, besertaku Muhammad. Lalu napa? Faftataha, lalu dia membuka pintu. Begitu membuka, melihat Nabi kita, langsung takajud malaikat penjaga langit pertama. Yah, kah kalimat sekalinya. Takajud orang keluar. Jadi ada nang batakon, guru, ya malaikat penjaga langit tuh orang keluar kah? Ujar si Dian, kadanya bang aku orang keluar. Nah itu tuh. Maaflah kita udang sanak aja orang keluar lah kada bapak. Berilaan ya. Kada pian kada rami. Ya perlu juga kita tuh kalah rame itu perlu juga, hiburan menghibur hati itu perlu juga. Kenapa? Itu kan termasuk diantara yang menguatkan imun ya lah. Nah itu orang banyak bahagia hati itu insya Allah awit anum. Nah awit muda itu pesan kai ya lah. Apabila anda mau awit muda, usahakanlah selalu bergembira. Nah itu kan bergembira. Tapi jangan hanya gembira dengan urusan dunia lah. Kalau dunia itu mematikan hati. Terlalu banyak urusan dunia. Kalau Nabi menganjurkan, itu lawan Sidna Bilal, ujar Nabi kita, arih Nabi sholat ya Bilal, lapangkan hati kita dengan sembahyang wahai Bilal. Karena orang nang makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala itu bagi mereka sembahyang itu adalah sangat-sangat membahagiakan, menyenangkan. Sehingga di dalam kitab Hikam itu dikatakan, kalau orang yang makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia kalau melaksanakan sembahyang itu merasa lezat nikmat. Makanya kita sering mendengar riwayat orang-orang dahulu salafus saleh sampai sembahyang itu 500 rakaat semalaman. Nah itu nang kaya siapa? Siti Rabi'atul Adawiyah. Itu 500 rakaat semalaman binian aja. Amun kita lah, kita kalau tak bawa pian leh ulun aja gin. Nah, ulun jangan 550 rakaat aja gin kada tahan. Bah, apalagi lintuhut nang sudah bagulak nenek. Bila sudah berdiri krok aja. Itu saikung aja tuh bini apalagi 4 baginya bisa talimbah lalu bautnya. Laka setrok nah bangun ubat terus. Maaflah, kada menyambat orang nang bini lebih daripada sekong kada. Dirasa ai mun asa kada pina mampu lagi. Nah, teruslah kita. Nah, jadi ujar Nabi padahakan, ujar Allah Ta'ala padahakan lawan inya nang batakun. Aku kada tahu juga. Itu ilmunya di sisi Allah. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'an wala darra. Katakan kepadanya, aku tidak memiliki bagi diriku manfaat dan mudarat. Artinya, amun aku tahu nang goib, tahu nang akan terjadi, berarti aku kawa ambil manfaat. Kalau misalnya nih tahu ini baik, ku gawe. Amun nih cagar mudarat, aku berdahulu menjauhi. Tapi ujar Nabi, aku kada kawa jua. Illa masya'a, yang terjadi itu apa yang sudah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau memang terjadi ya terjadi, kada bisa menghindar, kada tahu juga. Nah kayak kita berjalan ya lah, kita nih berjalan loh. Nah kalau kita kada tahu kan jalan terus, kada tahu di situ ada lubang tercabur. Andai kata kita tahu, pasti menghindar berdahulu. Nah itu kan menarik manfaat, menghindari mudarat ngarannya, kada tahu juga. Nah jadi tentang hari kiamat itu makinnya itu terlalu awam, kada tahu ujar Nabi. Ayyab ala bi minan naf'i wad dharri walau kuntu a'lamul ghaiba. Jikalau aku jar Nabi, artinya Allah Ta'ala menyuruh nih mengatakan lawan orang kafir, jikalau aku tahu akan yang gaib, jalbu manafi'id dunya, menarik
manfaat dunia wadab umadharatiha dan menolak kemudaratannya, lastaksartu minal khair, niscaya memperbanyak aku daripada kebaikan. Ai lahasaltu katsiran minal khair, niscaya hasilkan kebanyakan daripada kebaikan, bitartibil asbab, dengan melaksanakan menggawi berbagai macam sebab-sebabnya. Jadi jangan kita nih kan muntahu ini nah cagar banyak dapat manfaat gawi ini nang digawi ini karena kada tahu juga ya bahapal gawi apa adanya apa nang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Kayak pian tuh misalnya hari ini nah misalnya mau unjun pas pakulih jak atau pada pakulih banyak nih pindah mamatuk benar aku aja banyak membawa umpan nih pas habis umpan bakar ramiannya nah cuma kada tahu. Nah oleh karena itulah manusia itu jangankan kita Nabi aja berucap nangka itu. Ujar Nabi, la amliku li nafsi darran naf'an wala darra. Jakanya aku tahu aja Nabi, walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu minal khair wa ma massaniyasu. Andai kata aku tahu jar Nabi tidak akan mengenai akan daku oleh nang jahat. Artinya kada mau karena kenapa? Karena lihtirasi anhu berpelihara aku daripadanya bijitina bil asbab dengan menggawi atau dengan menjauhi segala sebab-sebab nang membinasakan. Karena kada tahu itu. Nah itu dah. Nah jadi Nabi aja jujur kada tahu hari kiamat itu. In ana illa nadir, tidak adalah aku aja Nabi melainkan nadirun minan nar, memberikan kabar ancaman bagi orang yang berbuat maksiat dengan api neraka. Nya kan di akhirat tuh dua aja tempat, surga lawan neraka. Bila orang beriman, beramal soleh, nah beribadah ikhlas, tempatnya surga. Bila orang berdosa, orang berbuat maksiat, nah itu balasannya adalah api neraka. Jadi itu sudah dalam Al-Quran dinyatakan sekecil apapun perbuatan baik akan ada balasannya di akhirat kebaikan. Nah, sekecil apapun dosa yang dikerjakan selagi di dunia, di akhirat akan ada balasan sebagai siksaannya. Nah jadi ujar Nabi, aku hanya tugas menyampaikan itu saja. Nah jadi itu kita ingat-ingat adalah nang apa aja kita ini perbuatan, perkataan semua ada catatannya. Dalam kehidupan kita sejak kita balik sampai kita mati nang apa aja nang kita gawi ada catatannya. Sebab ada malaikat nang tukang catat. Nah pajar malaikat ngapa? Nah Raqib dan Atid. Jadi ada riwayat kalau kada khilaf ulun adalah di dalam Irsyadul Ibad, kalau nyata salah itu di lain tuh berarti. Jadi malaikat nang badua ini Raqib dan Atid ini sebagai komandannya adalah Raqib nang pencatat kebaikan. Jadi begitu kita berbuat kebaikan dicatat oleh malaikat Raqib. Begitu kita melakukan kesalahan dosa dicatat oleh malaikat Atid. Begitu hendak mencatat malaikat Atid, ujar Raqib komandannya nih, jangan dahulu. Kaina dahulu, berikan kesempatan, tunggu dulu. Ada riwayat 6 jam. Tunggu dulu, bila inya batobat kada jadi dicatat. Bilanya sampai itu kada batobat juga maka dicatat. Nah, kalau nya batobat setelah itu dihapus. Jadi artinya kalau nyata salah sebelum dicatat itu sudah batobat, kada ada lagi menghapus, artinya kada ada bekasnya. Kalau orang sudah berbuat dosa lalu dicatat, sudah dicatat hanya dihapuskan ada bekasnya itu. Jadi jangan sampai kita mengaina akan tobat, jangan sampai menunda-nunda tobat. Bila tak salah langsung aja istighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita kada tahu busihalah imbah manggawi memang awak sehat lagi, tapi mendadak teranjah kah motor, apa kata balik mati. Nah itu nang kita kada kehendaki. Nah, itu supaya sebelum mati itu sudah bersih diri daripada dosa.
Itu harapan kita. Makanya ulun itu setiap pengajian itu hampir itu ya, setiap pengajian itu selalu berdoa di awal di akhir, karena itulah senjata kita. Ad-doa silahul mu'min. Dan lagi Nabi mengatakan la yaruddul qada'a illa du'a'u. Tidak ada yang merubah ketentuan hanya. Nah, jadi tidak ada yang merubah ketentuan Allah kecuali doa. Jadi kita bisa berdoa, kita memohon. Karena kita berdoa selalu memohon. Yang tadinya misalnya nasib jelek, minta supaya baik. Bisa aja kalau Allah yang merubah. Kalau kita tidak bisa merubah. Kita tidak bisa merubah nasib kita. Tapi kalau Allah tuh bisa merubah takdir kita. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Quran kalau Ustaz lah. Itu iyalah. Yamhullahu ma yasha dah. Nah, Al-Quran juga aja. Kalau pindah salah ingatan ulun, baik batakun lawan nang hafal Quran. Ya, nang ada orang pian hafal Al-Quran, hafal aja alhamdulillah. Kayaknya Al-Quran. Nah, itu itu muhulut nih. Hafal lah Fatihah aja. Alhamdulillah Fatihah. Surah Sajadah apa hafal ya? Surah Sajadah. Nah. Jadi ujar Allah Ta'ala yamhullahu ma yasha wa yuthbitu indahumul kitab. Itu di dalam doa kita malam nisfu Sya'ban itu ada. Nah, jadi Allah menghapus apa yang ia kehendaki. Ujar Ta'ala nih sudah ibarat bahasa komputer itu menghapus itu apa tak? Di delete kah? Nah, delete ya lah. Ya kalau nu kada bisa sekolah umumnya kada tahu paksa betakun aja terus. Nah, dihapus. Itu Allah Ta'ala nang mahapus boleh. Kalau kita yang mahapus kada boleh. Wa yusbit dan Allah menetapkan. Wa indahu ummul kitab. Dan di sisinya Allah adalah ummul kitab. Nah, jadi terserah Allah Ta'ala adalah. Nah, jadi kita rajin-rajin berdoa meminta kepada Allah. Nah, jika misalnya kita nih lelakian nih lah bini nih pina pangulir sembahyang. Nah, didoakan, di samping dipadahi bagamatan, dinasihati, didoakan dan maapakan kesalahan-kesalahannya. Ya Allah ampuni ya Allah ulun, ampuni ya Allah bini ulun, dan ulun ridho lawan bini ulun. Ya Allah apapun kesalahannya ulun ridho akan, ulun maapakan. Ya Allah beri petunjuk topik hidayahmu lawan bini ulun. Ya Allah mudahan inya mau sembahyang. Nah, ngapang hendak bercerai asa sayang juga melihat bini bungas nih, sayang mencari bahasa ngalih. Itu pang. Jadi napa didoakan, bersabar. Babinian pulang kayak itu juga nya nang banyak malapur tuh babinian pian. Laki ulun tuh guru aja tak haji ilmu nang apakah wayah ini. Lagi rajin tuh pindah rajin aja sembahyang. Wah ini aja mina kata pihakon sembahyang lagi. Ulun takuni guru aja kenapa bian wah ini kada sembahyang. Nya kehendaknya juga gurunya. Kehendaknya juga aja. Nah, tak kaji ilmu nang apakah itu. Jadi jangan sampai salah kayaknya adalah. Nah, jadi didoakan berdoa mudahan artinya dapat taufik hidayah kembali ke jalan yang benar. Ada juga pulang nang datang ke rumah malapur. Guru kayak apa guru ulun ini laki ulun panyarikan benar. Imun ada nang panyarikan di sini lelakian ingat lah. Ampih lagi jangan panyarikan. Rasulullah itu kada panyarikan, jangankan lawan orang lain, artinya jangankan lawan bini, lawan orang lain aja Nabi kada bisa. Apalagi lawan bini. Bini itu banyak membantu lawan seorang, menyamani seorang. Jangan bini disariki. Nah itu tuh jangan. Jadi sama aja laki ke menyariki bini jangan, bini menyariki laki jangan. Makanya dalam sigat taklek tuh ada kalau pamulaannya ada ke pangulus ini, mau ada hafal juga. Nah pajar saya yang bernama Sya'anu bin Sya'anu berjanji bahwa pertama untuk menggauli bujur keadaannya tersalah lah, minta maaf ulun. Cuma di antara kata-katanya berjanji untuk muasyarah bil ma'ruf. Muasyarah menggauli bil ma'ruf dengan baik, artinya menggauli istri dengan baik. Mun panampilingan tuh baiklah, udah baik.
sama aja kita lah lakian kabinian kamun disari kitu kada hakun manyanyarik laki dakon nang bini manyanyarik nang laki babini basa. Itu tuh Bang, jadi jangan. Jadi supaya rumah tangga itu bujur-bujur apa yang dikatakan oleh Nabi, baiti jannati, rumahku adalah surga bagiku. Artinya bukan berarti surgaku itu, rumahku surgaku itu rumah tuh nang kayak hotel misalnya lengkap peralatan di rumah itu, perabot rumah tangga kada kayak apa rumah Nabi. Ulun ingat almarhum Aswadi Syukur ujar sidin rumah Nabi itu paling 4 meter kali 4 meter paling itu. Buktinya waktu Nabi sembahyang malam itu kada ada pilihan tempat kecuali di hunjuran Siti Aisyah. Apabila Nabi hendak sujud terpaksa menyisihkan batis Siti Aisyah dahulu. Ini napa membuktikan rumah Rasulullah itu halus. Tapi Nabi sanggup mengatakan baiti jannati, rumahku adalah surga bagiku. Kenapa? Dalam rumah tangga rame. Bini Nabi itu luar biasa, servisnya jaka bahasa orang kampung tuh lah bagus kayak itu. Nah, lawan Nabi senyum, lawan Nabi bakti, inggih pun muntah karena bini seorang anak minta ulahkan kopi sarik hendak minta itu sarik ulah seorang aja aku hilap aja. Nah ini nang maulah tuh pindah daur di rumah tuh bukan surga bagiku tapi neraka bagiku. Ya nang sedulun sampaikan tuh sampai curhat di mobil. Apa curhat di mobil? Batulisan bulik disariki kada bulik dipadahakan babini. Di bawahnya baik babini hanyaman lagi. Nah itu tuh ada benar di mobil ada tulisannya. Pertama kali udah melihat di mobil truk, sakanya di mobil bis ada juga nuruti. Bis nang 30-an tuh nah. Belum lihat. Nah jadi itu, jadi biarpun rumah halus tapi isi orangnya ini nah baik, muasyarahnya bagus, laksana surga, anak taat, bini solehah, luar biasa tuh Bang. Makanya Nabi sudah menggambarkan al mar'atus solehah khairun minad dunia wa ma fiha. Babinian nang solehah itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Menyenangkan ujar Nabi, tanda orang beruntung babinian nang baik idza nadharta sarratka, bila ikam itu menyenangkan hati bahagia. Pokoknya nang seharian tuh lapah bagawi datang ke rumah melihat muhabini samuaan uyuh tadi lapah tadi hilang sudah. Kenapa? Senyumnya bini manis benar, nyaman dilihat. Nah tapi mun sudah bini mbah sudah datang marangut tadi sudah awak lapah, maka muntakan lelakian maaf ulun lah supir truk pulang. Nah supir truk tuh kan berat tuh, bawaan banyak, hibak patah has pendek, anak manggantinya dongkrak sabutingannya kada tahan sabuting saking baratnya nih lapah mahadingi pulang kawan. Nah mbah sudah kawa mangganti pikirakan manukar pulang, imbah itu mamasang pulang tengah malam hanyar datang. Begitu datang ke rumah bujur juai habar dasar babini juai nih buktinya nih aku kapatahan has pendek mahir baalasan taros kayak foto hati tuh laki menderandang pian awak sudah saling lapahan seharian bagawi talambat pulang datang ke rumah bini bamamai baik bawa babini anum daripada hikada masih juga ini supaya peringatan lawan babinian laki itu disayangi lapahnya ulun lancak mendengar tuh kata-kata nah pak pina cangkal benar nih begawi bang mau ongkosi bini anak nih anak bini kayak itu terus coba buktikan rasakan bian bila berduit julong ke bini dapat duit ada lagi takana babinian nang ganas ini parah lagi begitu tangga rumah mana duit sini nah amplop apa ngarannya kayak nih dompetnya diambilnya sini dompetnya mana dompetnya ambil itu ambil samuaan tinggali gasan nukar ban tuh gondol sudah kayaknya gampang aja bahasa cari nang kayak ini ya naudzubillah min dalik. Ini neraka bujur di dunia sudah. Ulun pernah bian lah pengaji apa ngarannya pengajian di masjid Langgar. Jadi ulun ini talambat bulik
Orang sudah bulikan ulun di bagana. Sakalinya datang nang laki. Datang nang laki, parak kebetulan rumah lawan langgar. Sakalinya iya kayak itu tadi. Masya Allah, mana duitnya sini jar? Manang laki bilang kayak sapi ditali di hidung, maju kayak ini kayak apa nenek? Pindah tunduk bener. Nah itu tuh ada ilmunya jar nama menunduk akan laki. Gampang hendak menunduk akan laki nyaman, hendak menunduk akan bini nyaman. Pian tuh datang ke rumah bila lakian nih supaya bini tunduk lawan laki. Nah datang ke rumah, pian bawa duit. Bilanya ada bini hiau sini mana? Datang. Pian gugurakan duit 100.000 5 buting andak di bawah ambil tuh batunduk tuh inya. Tuh menunduk akan bini. Bada kalau kisah. Lah ujar nang pancau nih. Ujar nang pancau. Bila maanu nang indik nang rendah. Bila ikam kawa menjapai kapalaku kubari duit 100.000. Bah janang rendah. Gampang aku kawa menjapai. Bah kayak apa? Nah, ini kada sadar ujian nang si rendah ikam mun kawan japai kapalaku juga. Nah, japai batisku ujian nang ana nih. Bila ikam kawan japai batisku kubari 50.000. Kada sadar lagi lawan pertanyaan seorang. Betunduk menjapai batis nang rendah, nang tinggi tadi. Nah, janang rendah menjapai kepalanya. Nah, ikam bayar 100. Mas sudah bayar 100 nih, 50 angsulannya ikam japai batisku. Ujung 50. Nah, itu kan. Kayak itulah politik. Itu politik tuh. Inya hakun barugi duit asal menang. Aing gan sini aja dulu lah. Kalau lo lancar ya nak. Mudah-mudahan Allah memberikan kita semua ilmu yang bermanfaat, dapat mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita untuk selalu melaksanakan perintah Allah, menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah hingga kita semua selamat dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa la hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا محول الحول والأحوال حول أحوالنا والمسلمين إلى أحسن الحال برحمتك يا عزيز يا متعال اللهم إنا نسألك يا الله رزقا واسعا حلالا طيبا من غير تعب ولا نصب ولا مشقة من حيث لا يحتسب اللهم وصب علينا الرزق سبة رحمة وأنت رجاء العالمين ولو طغت يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم barilaan barataan